Hais txog rau ntawm kuv lub neej koj tsis txhob txhawj li os. Nkauj Sua, kuv txhawj koj dhau lawm os. Kuv saib zoo li koj nyob tsaus ntuj nti xwb twb tsis muaj kev kaj siab li. Yog hais tias nyob nrog ib tug neeg tsis muaj kev kaj siab, koj ho yuav nyob ua dab tsi no? Qhov tseeb lawm, hais txog rau ntawm kuv tus kheej, kuv twb tsis paub hais tias yuav ua li cas zoo tshaj. Nkauj Sua, kuv xav hais tias cheem tam sim no tseem tsis tau lig rau neb ob leeg na. Kuv nkag siab kawg hais txog rau ntawm koj txoj kev txhawj, tab sis mas cia kuv nyob li no ib ntus seb nws ho zoo li cas. Tam sim no txawm kuv yuav ua dab tsi los nws yeej nyuaj rau kuv tag nrho li. Nkauj Sua, koj ua dab tsi los tsuas yog hais tias koj muaj kev kaj siab xwb, kuv yeej tsis hais dab tsi li os. Qhov kuv hais koj ntawm no vim yog kuv txhawj txog koj xwb. Tsis ua li cas li os, es wb sib tham li no xwb na, kuv muaj hauj lwm thiab. Ua li os Nkauj Sua, muaj dab tsi ces nco ntsoov hu rau kuv na. Tub Pheej los mus zaum rau ntawm lub rooj thiab saib cov ntawv, xav txog Nkauj Sua cov lus uas Nkauj Sua hais, yog ua cas zoo li kuv hnov nws cov lus ua rau kuv muaj qhov hais tias txhawj nws thiab, yog ua cas rau kuv tus kheej lawm ne? Ua, leej twg no tseem hu lub sij hawm lig tag npaum li no? Hello, Tub Pheej, yog kuv xwb na. Ua, yog koj xwb los? Muaj dab tsi no ces yuav hu kuv lig luaj li. Tub Pheej, koj twb hais tias lub vij no koj yuav mus ua si, puas mus na? Ha, kuv hais rau koj hais tias yuav mus ua si, yog los mas koj twb hais tias koj yuav mus ua si no ne, koj ho puas mus thiab no? Ua, kuv tsis nco qab li lawm. Dab tsi no? Tsis nco qab lawm? Tub Pheej, tsis hais tias koj muaj mob los? Kuv los? Ua, tsis yog, tsis ua li cas li os. Yog li ntawd koj puas mus na? Cia rau kuv xav rau. He, xav dab tsi na, peb twb npaj tau tag lawm, yog hais tias mus ces tag kis sawv kev lawm xwb hos. Ha, tag kis sawv kev lawm xwb? Twb txog sij hawm lawm ntag. Txog lawm los mas, seb koj puas mus li cas thiaj li yuav paub qhia rau lawv na. Yawg, muaj cov hluas nkauj uas zoo nkauj heev li hos. Koj na hais dab tsi li koj? Koj yeej paub hais tias kuv muaj poj niam lawm. He, kuv paub kawg los mas, tab sis koj tus poj niam ntawd koj twb hais lawm ne, hais tias koj tus poj niam tsuas yog hais tias raug quab yuam yuav xwb, koj yeej tsis hlub nws los yog hais tias tam sim no koj hloov siab lawm na? Hais dab tsi li koj rau kuv na? Kav liam, nej mus xwb, cia rau lwm zaus tso. He Tub Pheej, tsis ua li cas li os, koj coj kiag niam tij thiab nrog koj xwb los mas. Nws yeej tsis kam nrog kuv mus li os. Tub Pheej, koj twb tsis tau hais koj yuav ua li cas paub na, koj kuj hais sim seb niam tij hais li cas, niam tij puas kam mus. Yog hais tias kam ces peb sawv daws mus xwb, tsis ua li cas. Tej zaum kuv tsis mus, nej kav tsij mus xwb. Ua li los mas, cia rau lwm zaus. Yog li ntawd ces peb mus lawm na, cia koj, tsis ua li cas, kuv los kuj tseem tshuav hauj lwm me ntsis tos tuam txhab thiab. Li ntawd mas, yog li ntawd ces wb tham li ntawd xwb, yog hais tias nej mus los ua zoo saib thiab na. Ua li, kuv nkag siab lawm. Tij laug Tub Pheej, muaj dab tsi na ces koj yuav hu kuv nrov luaj li? Nyab ne, mus qhov twg los? Dab tsi? Kuv tsis pom na. Ua, yog lawm, kuv xav nug koj hais tias poj niam nyiam dab tsi xwb. Ha, tij laug, koj hais dab tsi li koj na? Txhob hais lus nrov nrov mas, kuv xav paub xwb, qhia los rau kuv. Koj xav yuav khoom rau kuv tus nyab los? Kuj yog thiab, tab sis kuv tsis paub hais tias poj niam nyiam dab tsi. Tij laug, hais txog qhov ntawm koj, koj tsis txhob txhawj li os, kuv mam li pab koj xwb. Yog li ntawd koj pab kuv na. Ua li, tij laug, kuv pom tau hais tias koj tus kheej twb pib hloov thiab koj tus kheej twb pib coj zoo rau nyab lawm, puas yog hais tias koj muaj qhov nyiam thiab hlub nyab lawm no? Hais txog qhov ntawm koj, kuv los yeej tsis paub ib yam, vim hais tias kuv tus kheej kiag los kuv twb tsis paub. Yog koj tus kheej mas koj yeej tsis paub, tab sis koj txoj kev coj thiab txoj kev hais lus, kuv yeej pom hais tias nws hloov pauv los deb heev li lawm hos. Tsis ua li cas, maj mam nyob li koj mus yeej yuav tsum swm xwb. Tij laug, tus nyab ntawm no yog ib tug neeg uas zoo tshaj plaws li, kuv ntseeg hais tias koj nrog nws nyob ntev koj yuav tsum swm nws xwb. Leej twg hu xov tooj rau koj na? Kuv tsis paub, kuv tham xov tooj tso. Hello, yog muaj dab tsi? Ntawm no yog tsev kho mob, xav nug hais tias koj puas yog Nkauj Sua tsev neeg? Ha, Nkauj Sua los? Yog kawg, tam sim no nws raug tseb nraus nyob rau tim tsev kho mob, koj yuav tsum tuaj saib nws kom sai. Koj hais li cas no? Nkauj Sua raug tseb nraus? Yog lawm, ua li kuv mam li tuaj tam sim no. Dab tsi no? Nkauj Sua raug tseb nraus? Yog muaj dab tsi tiag? Tsuag tsuag, mus tim tsev kho mob tam sim no. Nyab raug tseb nraus. Me ntxhais, yog muaj dab tsi na? Kuv niam, tam sim no nyab raug tseb nraus. Ha, koj hais li cas no? Koj tus nyab raug tseb nraus? Yog los kwv kho mob lawv hu tuaj li ntawd xwb. Kuv niam, kuv txhawj dhau lawm, kuv mus tam sim no lawm. Tub Pheej, koj tseem sawv dab tsi ntawm koj na? Kav tsij tsuag tsuag lawv koj tus muam qab mus tam sim no. Ua li, kuv niam, koj tsis txhob txhawj thiab, koj nyob hauv tsev no wb mam li mus, cia rau kuv mam li tsav tsheb. Ua li, tij laug, tsav tsuag tsuag na, kuv txhawj dhau lawm. Koj tsis txhob txhawj thiab, tej zaum nws yuav tsis ua li cas. Kwv kho mob, koj pab saib, tus neeg lub npe hu ua Nkauj Sua nws pw rau chav twg? Nkauj Sua los? Zoo li nws nyob rau chav hauv tsis tau tawm los. Nkauj Sua, cov kwv kho mob tab tom laub ib lub cev tuag tawm los lawv muab npog tag nrho lawm. Nkauj Sua, Yog ua cas ho zoo li no? Tsis kiag li, koj yuav ua li no tsis tau. Nkauj Sua, Tus Pheej tus muam twb tuaj tsis tau txog, Tus Pheej khiav ceev dhau lawm twb tuaj txog ua ntej lawm. Tus Pheej, cas koj ho nyob ntawm koj? Ha, Nkauj Sua, koj tus kheej tsis ua li cas puas yog? Puas raug koj qhov twg no? Tsis ua li cas, lub tsheb ntawd los yuav nrau kuv tab sis kuv ho zam lawm lawm, thiaj li raug kuv me ntsis xwb. Puag ta ntawd kuv pom koj ua lub ntsej muag ntshai tas li, koj xav hais tias tus pw rau ntawd yog kuv no los? Nkauj Sua, tsis txhob hais dab tsi, los kuv mam li pab qhwv rau koj. Tsis ua li cas li os, kws kho mob hais tias tsuas yog raug mob me ntsis xwb. Koj tus muam dab tsi ces tsis hais rau kuv li, kuv tsuas yog hais tias tuaj mus yuav khoom noj me ntsis xwb. Kuv xav tsis txog hais tias yuav tuaj ntsib cov teeb meem zoo li no. Lwm zaus yuav mus qhov twg, nco ntsoov hais rau kuv na. Koj puas nkag siab no? Kuv, tij nyab, koj puas ua li cas no? Kuv tsis ua li cas. Ua rau kuv txhawj tag li os. Koj puas paub hais tias lub sij hawm kws kho mob hu rau kuv, ua rau kuv ntshai heev li. Tij laug wb tuaj caij tsheb tuaj nqis xwb ces kuv twb tuaj tsis tau lawm, tij laug thiaj li tuaj ua ntej lawm. Zoo heev li qhov uas koj tsis ua li cas. Tsis txhob txhawj, kuv tsis ua li cas. Lub tsheb ntawd tsuas yog hais tias phoom kuv me ntsis li ntawd xwb, tab sis kws kho mob lawv ho hu rau koj xwb. Neb yog Nkauj Sua tsev neeg los? Yog los kws kho mob. Kuv tus nyab nws puas ua li cas no? Tus neeg mob tsuas yog hais tias raug mob me ntsis xwb, tab sis nco ntsoov yuav tsum qhwv tshuaj rau nws tas li, thiab tsis txhob pub nws sab taw mob ntawd txham dej, nej puas nkag siab no? Ua li kws kho mob, kuv nkag siab lawm. Koj yog? Kuv yog Nkauj Sua tus txiv. O, zoo heev li, yog li ntawd ces koj raws kuv qab los. Ua li, Nkauj Sua, neb zaum ntawm no tos kuv na. Nyab, yog koj tuaj mus ua dab tsi no twb lig npaum li no lawm? Kuv tsuas yog hais tias tuaj mus yuav khoom me ntsis rau kuv tus niam laus xwb, tab sis kuv xav tsis txog hais tias yuav muaj teeb meem zoo li no. Yog hais tias lwm zaus koj yuav tawm tuaj mus lig li no, nco ntsoov hais rau tij laug na los yog hais tias hais rau kuv. Ua li, kuv nkag siab lawm. Hais txog rau ntawm koj tus poj niam, nws kuj raug mob tsis ntau, tab sis nws qhov kev txhab ntawd, nco ntsoov hais tias tsis txhob ua txham dej. Yog hais tias txham dej lawm, yuav ua rau zoo nyuaj heev li. Ua li, ntawm no yog cov tshuaj, nco ntsoov hais kom nws noj raws sij hawm, thiab koj yog nws tus txiv yuav tsum nco ntsoov hloov cov tshuaj uas qhwv nws sab taw tas li, thiaj yuav ua rau nws sab taw ntawd zoo sai. Ua li, kuv nkag siab lawm. Ua koj tsaug na, kws kho mob. Tsis ua li cas li, nej sawv daws mus tsev tau lawm, nws tsis ua li cas ntau lawm. Tij laug, kws kho mob hais li cas xwb? Tsis ua li cas lawm, tsuas yog hais tias raug mob me ntsis xwb. Peb rov qab mus tsev tau lawm. Ntawm no yog cov tshuaj koj nqa rau kuv. Ua li, Nkauj Sua, thov txim na, kuv yuav tau nqa koj. Ha, dab tsi no? Kuv mam li mus kuv xwb, tsis ua li cas li. Nyob twj ywm, koj twb raug mob lawm na. Tsis txhob ntim na. Tus Pheej thiaj li nqa Nkauj Sua los mus zaum rau hauv tsheb thiab thov Nkauj Sua rov qab los txog tsev. Me tub, nej twb los tsev lawm los? Nyab puas ua li cas no? Kuv niam, nyab tsuas yog hais tias raug mob me ntsis xwb, tsis ua li cas. Nyab, kuv mas txhawj tag li os. Niam, tsis txhob txhawj, kuv tsis ua li cas. Tus Pheej, koj tso kuv nqis tau lawm, kuv twb tsis ua cas lawm. Nkauj Sua, nyob twj ywm na, koj tsis yog hais tias tsim hnyav tsam koj poob lawm. Tus Pheej, kuv nqa koj mus txog hauv tsev, kuv yeej yuav tso koj xwb los mas. Nkauj Sua tus kheej ces tsis paub ua li cas, tsuas yog hais tias nyob twj ywm xwb. Niam pog thiab tus muam ces luag luag xwb. Tus Pheej thiaj li nqa Nkauj Sua mus rau hauv tsev lawm. Kuv niam, puag ta ntawm mas kuv pom tau hais tias tij laug txhawj nyab tshaj plaws li, kuv los kuj pom tau li ntawd thiab. Los peb mus hauv tsev os me ntxhais. Ntawm ko yog cov tshuaj los? Yog lawm, ntawm no yog cov tshuaj. Kws kho mob hais tias nyab yuav tau noj tshuaj thiab yuav tau muab cov tshuaj ntawm no pleev rau nyab sab taw, thiaj li tsis mob, nws thiaj li yuav zoo sai. Los mus hauv tsev twb lig lawm. Tus Pheej nqa Nkauj Sua los txog rau hauv tsev tab sis kuj tsis tso Nkauj Sua. He koj na Tus Pheej, tso kuv, twb los txog tsev lawm na. Yog ua cas no koj tsis xav kom kuv nqa koj li los? Tsis yog li ntawd, tab sis twb los txog tsev lawm ne. Tsis ua li cas, koj twb raug mob lawm na. Mus, kuv mam li nqa koj mus rau saum chav. He koj na Tus Pheej, tsis yog hais tias koj yuav vwm los? Ua cas no, koj yog kuv tus poj niam, nqa koj li no xwb, ho ua cas no? Nkauj Sua, nyob twj ywm na, koj raug mob lawm, kuv pab nqa koj mus rau saum chav xwb. Tsis ua li cas li os, tsis txhob ntshai, kuv yeej tsis ua li cas rau koj kiag li. Kav liam seb, li cas los yus twb yog nws tus poj niam lawm, nws nqa yus li no xwb, yeej tsis ua li cas li thiab. Ua li, yog li ntawd ces ua koj tsaug na. Hais ua tsaug rau kuv ua dab tsi na? Kuv yog koj tus txiv, ntawm no nws yog lub luag hauj lwm uas kuv yuav tau pab kuv tus poj niam lawm. Li no, koj tseem hais ua kuv tsaug ua dab tsi thiab? Kuv muab koj sab taw los ntawm no, kuv mam li saib rau koj. Tsis ua li cas, txawm koj yuav kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav saib. Muab los las. Tub Pheej, tsis ua li cas li os, koj tsis tas yuav txaj muag rau kuv li. Tab sis koj tsis yog hais tias muaj hauj lwm los? kuv yeej tsis muaj hauj lwm dab tsi li. Koj twb raug mob lawm, kuv ho tseem yuav muaj hauj lwm mus qhov twg thiab no? Tsuag tsuag, koj sab taw raug mob lawm, kws kho mob hais tias tsis pub koj ua ntub dej. Dab tsi no? Tsis pub kuv ua ntub dej? Yog li ntawd kuv ho yuav ua hauj lwm tau li cas no? Kuj yog lawm thiab. Tam sim no ces kawg kuv yuav tsum tau pab koj lawm xwb. Tsis kiag li os, txawm hais tias ntub los yeej tsis ua li cas li. Koj yuav tsum tau mloog lus na, nws thiaj li tsis mob ntxiv, koj puas nkag siab? Kuv mam li pab koj mus da dej. Koj hais dab tsi no? Tsis kiag li os, kuv tsis kam. Tub Pheej, koj kav tsij tawm mus, hais txog rau ntawm kuv raug mob me ntsis li no xwb, kuv yeej tsis ua li cas li os, kuv mam li ua kuv tus kheej xwb. Tsis tau, koj tus kheej twb raug mob lawm, yog hais tias kuv saib tsis zoo es ua rau koj haj yam mob loj tshaj no, lawv yuav hais tias kuv yog ib tug txiv tsis zoo kiag li. Tub Pheej, koj tsis tas yuav ua txuj ua ib tug neeg zoo li koj li os. Ntawm kuv tus kheej kuv yeej saib xyuas tau kawg. Koj kav tsij rov qab mus so tau lawm vim hais tias nws twb lig lawm. Lub sij hawm no txawm hais tias koj yuav kam thiab tsis kam los kuv yeej nyob ntawm no xwb, kuv yeej tsis mus qhov twg li os. Yog li ntawd koj mus, kuv yuav da dej tau li cas no? Kuv kuj pab koj kiag xwb. Wb yog niam txiv lawm tsis tas txaj muag kiag li os. Koj lub cev zoo nkauj heev li, yeej tsis muaj qhov uas yuav txaj muag kiag li. Hem koj na, hais dab tsi li koj no? Kuv tsuas yog lam hais xwb. Tsis tau kiag li, kuv yeej tsis kam. Yog li ntawd mas koj yuav tsum tsis txhob ua ntub koj sab taw, puas nkag siab no? Ua li, kuv nkag siab lawm, kuv mam li tsis ua ntub. Yog li ntawd koj tawm mus tau lawm. Kuv yeej tsis mus, kuv nyob ntawm no xwb. Tsam ib pliag ua li cas kuv thiaj li pab tau koj. Tab sis koj nyob ntawm no, kuv tsis txhob ntshai mas, kuv yeej tsis los xauj koj kiag li os. Kav tsij mus da dej, twb lig lawm, kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Koj tsuag tsuag mas tsis txhob hais lus ntau ntau, kav liam seb tej zaum nws yuav tsis los nyiag xauj yus li ntawd li thiab. Nws nyob ntawm no los tsis ua li cas. Nkauj Sua thiaj li maj mam mus rau tom chav dej thiab mus npaj Nkauj Sua tus kheej. Tub Pheej zaum rau ntawd ces Nkauj Sua mus ntev ntev ua rau Tub Pheej twb yuav tsaug zog. Ua cas mus da dej xwb yuav mus ntev luaj li. Nkauj Sua maj mam tawm los, Nkauj Sua twb hnav tau ib ce khaub ncaws pw lawm. Hem koj, koj tseem nyob rau ntawm koj tsis tau mus pw los? Nkauj Sua, ces koj yuav mus da dej ntev luaj li. Koj twb paub hais tias kuv mob taw, kuv maj mam ces kuj ntev xwb. Kuv twb tsis ua li cas lawm, koj kav tsij mus pw tau lawm, vim hais tias lub sij hawm no nws twb lig lawm. Los zaum ntawm no Tub Pheej, tsuag tsuag mas. Nkauj Sua thiaj li maj mam los zaum rau ntawm Tub Pheej ib sab. Koj sab taw puas mob lawm no? Tsis ua li cas lawm, kuv twb hais rau koj lawm ne, rau me ntsis xwb kuv yeej tsis ua li cas li os. Zoo heev li, yog li ntawd ces twb lig lawm, kav tsij pw. Yog li ntawd koj tawm mus tau lawm, kuv tsis mus qhov twg li os, kuv nyob ntawm no xwb. Tub Pheej, koj hais dab tsi no? Txhob ntshai mas, kuv pw nyob rau ntawm sofa ntawd xwb, koj kav tsij pw saum txaj no, muaj dab tsi ces hais rau kuv na. Tub Pheej, tsis ua li ntawd os, koj kav tsij mus pw nyob rau tom koj chav, koj tus kheej raug mob, yog hais tias kuv mus pw nyob rau tom kuv chav, nws yuav deb heev li, muaj dab tsi los kuv yuav tsis hnov. Tab sis tsuas yog hais tias mob me ntsis xwb, nws twb tsis ua li cas lawm na. Tsis txhob hais ntau ntau, ua li kuv hais xwb. Koj puas paub hais tias kuv txhawj koj, kav tsij pw. Kav liam seb tej zaum nws pw rau ntawm sofa ntawd xwb yeej tsis ua li cas li os. Nkauj Sua thiaj li los pw. Tub Pheej maj mam rub daim pas los vov Nkauj Sua. Nkauj Sua, pw npau suav zoo na. Koj los ib yam thiab. Tub Pheej thiaj li maj mam los rau ntawm lub sofa thiab los pw rau ntawm lub sofa. Nkauj Sua thiaj li xav Tub Pheej cov lus, koj puas paub hais tias kuv txhawj txog koj? Yog ua cas nws thiaj li hais li ntawd no? Nws txhawj txog kuv, nws txhawj ua dab tsi no? Nws thiab kuv wb. Ua Nkauj Sua, tsis txhob xav dab tsi ntau dhau lawm, kav tsij pw thiaj li tsis mob hlwb. Nkauj Sua xav xav ib pliag ces kuj qi muag tsaug zog lawm thiab. Tub Pheej tus kheej los kuj sab sab kawg li, pw kiag xwb ces Tub Pheej twb pib tsaug zog lawm. Nkauj Sua yog ib tug neeg uas pw tsis tsaug zog li, npau suav phem tas li xwb. Tab sis hmo no tsis paub hais tias yog ua cas Nkauj Sua yuav tsaug zog zoo luaj li, los yog hais tias Tub Pheej los pw rau hauv chav no, ua rau Nkauj Sua thiaj li tsaug zog zoo. Nkauj Sua tsim los ces twb lig lawm, tsis pom Tub Pheej lawm, Tub Pheej twb sawv ua ntej lawm. Hav, cas nws sawv ntxov luaj li, cas kuv tsis hnov li. Hmo no cas kuv yuav tsaug zog zoo luaj li no? Nkauj Sua, koj twb sawv lawm los? Tub Pheej, yog ua cas koj yuav sawv ntxov luaj li na? Hais dab tsi? Kuv tsis sawv ntxov li os, kuv nyuam qhuav sawv xwb. Zoo li cas xwb, hmo no koj pw puas npau suav zoo los yog hais tias puas tsaug zog zoo thiab no? Hmo no kuv tsaug zog zoo heev li hos. Es koj ne? Kuv los kuj yam thiab. Nkauj Sua, koj sawv los lawm ces los las, kuv nqa koj mus rau sab hauv. Dab tsi? Tsis ua li ntawd li os, kuv mam li mus kuv xwb, kuv yeej mus tau kawg. Nkauj Sua, koj tseem raug mob na. Tsuas yog hais tias mob me ntsis xwb, kuv yeej tsis ua li cas li os. Yog li ntawd ces los ntawm no. Yog ua cas thiab no? Los zaum ntawm no, kuv qhwv koj sab taw tso, wb mam li nqis mus sab hauv. Tus Pheej thiaj li muab cov ntaub uas nag hmo qhwv ntawd tshem tawm thiab qhwv dua cov tshiab rau. Tus Pheej muab cov tshuaj los pleev ces ua rau mob, Nkauj Sua thiaj li nti, Ua cas no, mob los? Tsuas yog hais tias mob me ntsis xwb, koj yuav tau ua teg nyaj na. Yuav mob me ntsis, tab sis dhau no ces nws yuav tsis mob lawm. Tus Pheej, ua tsaug na, qhov uas koj tseem pab kuv thiab. Hais dab tsi li koj na, kuv twb hais rau koj lawm ne, tsis txhob ua tsaug rau kuv lub sij hawm uas kuv pab koj na. Ua li, xyoo li ntawd xij no mus, kuv yuav tsis hais ua tsaug rau koj ntxiv lawm.